everyone, welcome back to my YouTube channel Thanbang Humbor Teron. Donatum pini nampak lang ko dia video lake multiplication trick. Di short method pen long method. Di short method kosan si claiming ma long method kosan si claiming ma nilimpak lang po. Di suppose example question before 31 into 61. Di 31 into 61 kosan si claiming ma first ke short trick long kadi first ke la 1 pen la so 1 into nang po ote answer la ke ko an lo 1 kadi ang para la so that pen ke la pen la plus nang po la pen la plus nang po la pen la plus ote ko an lo dak answer kiloing ke 9 di aku la pen la plus lo te aku la pen la di la 3 pen la 6 aku into nang po la into lo te ko an lo 3 6 are 18 di answer ke 18 lo ang pare non long method ko son sila so question thought ni claim na paklang on today first ke 31 lapen ke 61 latum into te la long method yal de first ke lapen la into ke di 1 ang pare 1 into 3 ke 3 so that pen ke next lapen la si into ke di lapen la pute 6 into 1 ke 6 ako la 6 pen 3 into 4 ko an lo 6 3 are 18 di answer kilo inke siver lo lata ko an lo la 1 1 chibang thot po la ke 3 plus 6 ko an lo 9 ang por ke lata 8 chibang thot po lata 1 chibang thot po di answer kilo nge same lo di lason thak sia ne ako bele aku sya nampak lang next aku iso na ko ne paklang hondu po labang ke ko an lo 81 into 31 labang ke short trick ko son si iklan nei ma na paklang kon tu po de lata first ke la pen la into nang po la 1 into 1 ke 1 lo kadi ang par ke la 8 pen 3 la tum hini plus po la 8 pen 3 plus po te answer ke ko an lo labang ke 11 kadi 11 apot ke dak 1 tong nang po ako 1 remainder dokok po ako la 8 pen la 3 into 2 nang po di 8 1 are 8 equals 10 8 24 kadi 24 pen la 1 plus that plot te answer ke 25 di answer ke lasi dokok lo 2511 lasi aku long method ta ako iklen na paklang onto po aku nona bang ke short method atau long method short method ke tum claim lo kadi long method ko son si claim ni ma aku ne paklang du de 81 into 31 jadi first ke la 1 pen la 1 into di 1 ke 1 jang thot po 1 into 8 ta 8 bang di kadi ang pare non la lo 3 1 are 3 ang par ke 3 8 are 24 di ang pare dake plus po la 1 jang thot po ang par ke la 3 plus 8 plus 3 ko an lo 11 di 11 ang par ke 1 dolang ke di remainder ang par ke la 4 plus 1 ke 5 ang par ke la 2 da jang thot po answer ke dak pen dak kilong sem lo mothe la bang ke short trick la bang ke long method lo la bang short method lo next question ako paklang tu po kan none ako black question tok thulu po de suppose question ke 31 into 21 dei 31 into 21 short method pen question si claim neng ma nampak lang po di amat la paklang clear prang pacu ekbar la ni videos long mane lang ke lang sitame subscribe to that tick la si please pen subscribe itha donatum athe mane nanglitum subscribe te ansu se si ni libang ta ang song an tame hanun thek po la pen videos tame sab nanglitum subscribe te bell icon na bero ang pake direct nanglitum si a video ta nangli fit po di la si ton tang dia a video le pangcheng tuluna la si first ke la pen la ke into nang bukadi 1 into 1 ke 1 di
mu pen teng lo ang pare la pen la plus po lo te 5 la 3 pen 2 plus te 5 lo ka di ang pare la 3 pen aku la into ya nang po 3 2 are 6 di la short method bang la si jukok lo di ang pare ne long method bang dak paklang man tu po 31 into 21 ka di 31 into 21 ka di la long method ko lo ka di long method ke la 1 into 1 ke 1 ang pare 1 3 are 3 ang ke la so line ke juda lo ka di non ke la so term lo di 2 1 are 2 lo ka di ang pare 2 3 are 6 di ang pare non e dak ke plus nang po di la 1 da 1 je bang thot po 3 pen 2 bang rom pete ko an lo 5 di ang pat ke la 6 ta 6 je bang thot po di answer ke long ke la dak pen la dak same lo di la si pinia video bang el ansi pajukok po video keceng ban kijut nang langan thot pot Thanbang Humbor Teron ahin pen stame suri akardom pajirek lo kardom